Bonjour et bonsoir. J'espère que vous allez bien. امیدوارم حالتون خوب باشه و اینکه همه چی بر وفق مراد باشه و بر وفق مراد بشه. با امید بهترین روزها برای سرزمینمون، برای مردمانمون ادامه میدیم ویدیوهای خودمون رو، هرچند با تأخیر. عذرخواهی میکنم به خاطر شرایط خیلی بدی که هستش به خاطر سرعت اینترنت و این VPN ها. ما الان در مرحله سرنوشت سازی برای میهن خودمون، برای کشور خودمون هستیم. امیدوارم به بهترین جاها، بهترین مسیرها ختم بشه همه این تلاش ها. خب درس 39 درس 38 اگه اشتباه نکنیم 38 آغاز یونیته نف، آغاز یونیته. خواهش میکنم ویدیو رو من به عنوان معلم از شما میخوام که این ویدیوها در این کانال که توسط من تدریس میشه، ویدیوها رو آنلاین ببینید لطفاً و ممنون میشم که اگه پیشنهادی انتقادی داشتید در قسمت کامنترها حتما انجام بدید. کنسومه اترومان، یک بگونه دیگر، اترومان، بگونه دیگر استفاده کنید. Vous voyez ici, il y a beaucoup de voitures. On est dans le bouchon. توی bouchon یا embouteillage. Bouchon ou embouteillage توی ترافیک هستیم. Et vous voyez, il y a des voitures qui, dans ces voitures-là, il y a une seule personne. فقط یک شخص وجود داره. Mais dans celle-là, توی این یکی qui est rouge, il y a 4 personnes. Et vous voyez, tandis qu'ils sont dans la bouchon, در حالی که توی ترافیک هستن, mais ils se parlent. Bon, alors ils ne s'ennuient jamais و هرگز حوصله‌شون سر نمیره، چون که توی میبینید دیگه توی کنسومه اترومان توی یک تاکسی هستن که با هم هستن. توی این یونیته قراره بگیم چجوری به گونه دیگری کنسومه کنیم، یعنی اینکه به گونه‌ای که هم به لحاظ مالی به صرفه ما باشه، و هم اینکه بتونیم برای کره زمینمون هم کمتر آلودگی ایجاد کنیم و اینکه بتونیم شاید رابطه های جدید، دوستی های جدید رو پیدا کنیم. حالا میبینید آشنا میشید. این یونیته خیلی میتونه جالب، برای من موضوعش جالب هست و حتما از اون یونیته هایی هستش که کسایی که میخوان آزمون شرکت کنن خیلی بهشون ایده میده، چون سوژه های این کتاب سوژه های امتحانی هستش. بوژه، مانژه، سولوژه، سان پوسده. بوژه کنیم یعنی نقل مکان کنیم، تکون بخوریم. مانژه، سولوژه سوادی ابیته کنیم، سولوژه کنیم، سولوژه ابیته، رزیده، بدون پوسده، بدون اینکه دارا باشیمش اونو، یعنی یه هزینه‌ای بدیم تا اونو داشته باشیم، فقط استفاده ازش بکنیم. Blog tendance, vous voyez, c'est une page d'un blog. یک صفحه بلاگ هست. بلاگ تندانس. اسمش چیه؟ تندانس. تندانس خود کلمهش یعنی مد. یادتون تو کتاب ایک خوندیم. Bon, vous voyez, sur ce site, il y a des personnes, par exemple, ils sont en train d'échanger, par exemple, des choses. Une voiture, un portable, des chaussures, par exemple un vélo, de l'argent, un vêtement, d'accord? N'importe quoi, différentes choses. چیزهای متفاوت دارن échanger میکنن بدون اینکه چی؟ possédage کنن، یعنی دارا باشدن. Posséder, c'est un verbe de premier groupe, ça veut dire avoir à la disposition ou bénéficier de. ازش استفاده کنی، bénéficier de quelque chose. همیشه اول از همه میایم چیکار میکنیم؟ سوال هامونو میخونیم تا ببینیم که ازمون چی خواسته توی این compréhension écrite. Qu'est-ce que la consommation collaborative? Qu'est-ce que la consommation collaborative? واو، کنسومش رو داریم دیگه به مفاهیم خیلی جدی دست پیدا میکنیم. میگه کنسوماسیون کلابوراتیو یعنی استفاده با هم. Collaboratif, c'est un adjectif pour consommer collaboratif. Qu'est-ce que چی هست la consommation collaborative? Trouvez dans le texte les verbes pour la définir. La, ça veut dire quoi? Oui,
ça veut dire consommation collaborative. ورب هایی توی تکست پیدا کنید که بتونه این کنسوماسیون کلابوراتیو رو دفینیر کنه، معنی کنه. Comment s'est-elle développée؟ چجوری دیولوپه شد؟ Quels sont les conseils de bain d'Alex Coco؟ توصیه های بن و الکساندر کوکو چی هست؟ پرودکسیون اورال، خب بیان اول اصلا پس قرار کنسی های این دوتا اشخاص هم ببینیم چیه. Quels sont les conseils؟ conseil masculin, quel masculin pluriel. Bon, alors on y va. On va lire le document. Prenez le temps de regarder le texte. یه زمان بذارین که این متن رو نگاه کنید، اینا رو نگاه کنید، این کلوناش، ستونهاش و اینجا قسمتی چیه؟ کومنتر. بن voilà. Ça va? Ok, on y va. Bonjour, merci pour cet article. Je souhaiterais ajouter une chose. Si, comme moi, vous voyagez souvent, vous devriez essayer un service comme BlaBlaCar pour le transport. C'est simple et économique. Réservez votre place en ligne dans la voiture d'un particulier et voyagez moins cher. Je souhaiterais ajouter une chose. Ajouter, ça veut dire... ajouter une chose, ça veut dire mettre une chose. Dire une autre chose. Dire une autre chose. Ajouter, c'est اضافه کردن. گفتن یه چیز دیگه. اون chose. Souhaiterais, c'est le verbe souhaiter. و ما چرا گفته souhaiterais. futur simple که نیست. چون futur simple اینجا باید فقط ای باشه. ولی این ایسه. ولی چی هست؟ on va voir. چه فرمی از ورب هست. میگه اگه مثل من souvent اغلب واژه میکنید vous devriez، اینم همچنین بچه devrait futur simple بود اما devriez این ای اضافه است اینجا پس futur simple نیست ولی شبیه futur simple. vous devriez essayer un service. میتونید یک سرویس مثل BlaBlaCar و یک خدمات مثل یک سرویس مثل BlaBlaCar رو امتحان کنی برای ترانسپورت. آسونه و اکونومیکه. réservez votre place تو réserver کن en ligne توی ماشین یک شخصی، یک پارتیکولیه، یک شخص خاص که حالا خودت میدونی و moins cher voyager کن. Alex Coco. Bon, tu devrais aussi essayer le couchsurfing. Tu aurais la possibilité de te loger gratuitement dans le monde entier et surtout tu pourrais partager le quotidien et les conseils des habitants de la ville ou du pays que tu visites. Ben, tu devrais essayer, tu devrais, AIS, tu devrais, AIS, AIS, essayer le couchsurfing که یک اسم propre، یک اسم خاصه. Tu aurais la possibilité, avoir la possibilité, aurait. اینم همچنین این وربیه که شبیه futur simple ولی ترمینزونش فرق میکنه. Tu aurais la possibilité de چی؟ Tu aurais avoir la possibilité de te loger gratuitement. Gratuitement, ça veut dire sans argent. Dans le monde entier. توی کل جهان میتونی سولوژه کنی، اقامت داشته باشی، یعنی بمونی یه مدتی. Surtout, tu pourrais partager le quotidien et les conseils des habitants de la ville ou du pays que tu visites. خصوصاً تو میتونی شیر کنی، به اشتراک بذاری روزمره رو quotidien، روتینو et les conseils des habitants و توصیه های ساکنین شهر یا پیی که تو اونجا رو ویزیت میکنی.
que tu visites. که چی ویزیت. بچه اینجا ویزیت اومده چون اینجا ویزیت به معنای ویزیت کردن یک مکانه. میدونید که برای ویزیت کردن دیدن یک شخص مثل انگلیسی از ورب ویزیت استفاده نمی کنیم. برای ویزیت کردن دیدن یک کسی خاله عمه از چه وربی استفاده می کردیم؟ به من بگید توی کامنت‌ها الان بنویسید. خیلی مهمه. خب bon. Ce sont des conseils d'Alex et Ben. Et les consommations collaboratives, ça veut dire quoi? La consommation collaborative. Depuis quelques années, la consommation collaborative s'est beaucoup développée grâce à des sites spécialisés sur le web. On partage un trajet en voiture, on échange son logement, le temps des vacances, on troque des vêtements d'occasion, on se réunit pour acheter en commun et obtenir un meilleur prix. Certains sites internet permettent de mettre en commun ou de louer entre voisins un coin de jardin, une perceuse ou d'autres équipements pour une journée ou plus. L'important est de pouvoir utiliser un produit plus que de le posséder. Cette nouvelle économie touche presque tous les secteurs d'activité, transport, services, voyage. Bon. On y va. Qu'est-ce que ça veut dire la consommation collaborative? یعنی چی بچه‌ها؟ استفاده کردن گروهی collaborative. Depuis quelques années, الان چند ساله که depuis یعنی since depuis quelques années la consommation collaborative se développait یعنی گسترده شده گسترش یافته پس کمپوزه است. C'est beaucoup développé به لطف چی؟ grâce à des sites spécialisés سیت های حرفه‌ای و مختص spécialisé. C'est un adjectif pour site. روی web on partage un trajet یه مسیر یه trajet رو با هم en voiture با ماشین با هم اشتراک می‌ذاریم. مثلا دوتایمون می‌خوایم این مسیر رو بریم. این مسیر رو می‌خوایم دوتایمون از این می‌گذریم. پس چرا با هم داریم؟ On partage un trajet en voiture. On échange son logement. ما لوژمان هامون رو عوض می‌کنیم با هم. Le temps des vacances, موقع vacances. On troque des vêtements. Troquer, ça veut dire donner un bien en échange. Troquer, donner un bien. Bien ici, c'est un nom. Ça veut dire un objet, quelque chose. یک مال، یک شی. یه چیزی رو بدیم en échange. On troque des vêtements d'occasion. On se réunit با هم دور هم جمع میشیم pour acheter en commun با هم دیگه خرید کنیم pour acheter en commun et obtenir un meilleur prix یه قیمت بهتری داشته باشیم یعنی یه تخفیفی better price un meilleur prix داشته باشیم. Certains sites masculins certains masculins pluriel certains sites internet permettent de mettre en commun بذاریم روی هم بذاریم ou de louer entre voisins یا louer کنیم rent کنیم اجاره کنیم بین همسایه ها un coin de jardin یک گوشه از یک باغی چیز رو با هم بیایم اجاره کنیم une perceuse یک drill سوراخ کن یا d'autres équipements ها و تجهیزات دیگر pour une journée ou plus برای یه روز یا بیشتر. L'important est de pouvoir utiliser un produit plus que de le posséder. Importance ici, c'est quoi? L'important dans la consommation collaborative, c'est de pouvoir utiliser un produit. بتونیم استفاده کنیم از یه produit plus que
نمیتونم بعد پلوس گو ورب بیارم پلوس که دو لو پوسده اینکه اون به جای اینکه اون پرودوی رو پوسده کنم ازش استفاده کنم. important اینجا اینه. cette nouvelle économie touche presque tous les secteurs d'activité. تقریبا presque tous les secteurs همه بخش های فعالیت رو توشه کرده، تحت تأثیر قرار داده، تاچ کرده، لمس کرده، انفلوانسه کرده. transport, service, voyage, tout. D'accord? bon, در مورد کوچ سرفینگ یک سایت hébergement gratuit هست، مجانی، سکونت داشتن نگه chez un hôte پیش یک میزبان à l'occasion d'un voyage فقط برای سفر. یه سایتیه که همچین شرایط داره که حالا من خیلی قبل کرونا خیلی قبل ازش استفاده کردم ولی بیشتر یک hébergement gratuit برای دیگران بود تو اینکه من برم ولی خب تجربهش کردم. partager trajet ça veut dire مسیر chemin distance. bon خب الان باید به سوال 3 4 5 جواب بدید. qu'est-ce que la consommation collaborative? comment s'est-elle développée؟ چجوری دیولپ پیدا کرده و کنسیل های من و الکس کوکو. La consommation collaborative, c'est quoi? C'est consommer différemment. Différemment, ça veut dire autrement. C'est partager, échanger, troquer. Troquer, ça veut dire échanger. Se réunir pour acheter à plusieurs, pour acheter en commun, pour mettre en commun ou louer entre voisins. Utiliser un produit plus que de le posséder. La consommation collaborative s'est développée grâce à des sites spécialisés sur le web. اینو استفاده کردن دیولوپی شده به لطف سیت های مثل کوچ سرفینگ که گفتیم به لطف سیت های اسپسیالیزه روی وب. Vous avez comme d'habitude toutes les réponses ici. یه پازی بکن و همه جوابا رو ببینید بچه‌ها. همه آنچه مربوط به این تکست میشه. خب بریم دوکومو ب. Document B. Une économie en plein boom. Une économie en plein boom. در حال توسعه و بوم. En plein boom. Partage, confiance, réseaux sociaux, communauté, économie, achat groupé. Bon. Quels sont les mots et expressions en commun avec le document 1? Quels sont les mots et expressions en commun مشترک هستن کدوم کلمات با دکومه قبلی؟ کدوم؟ partage, troc, le verbe troquer, économie, consommer autrement, ensemble, échange, Internet, location de voitures entre particuliers. Oui, location اسم فعل لواس یعنی اجاره کردن. Voilà. Compléter son nuage, این nuage ها رو compléter son nuage avec des mots sur le thème de la consommation collaborative. این اپ رو با موهایی در مورد تم کنسوماسیون کلابوراتیو پر کن. چی میتونیم بذاریم؟ prêter قرض دادن، emprunter قرض گرفتن، solidarité اتحاد داشتن، mettre en commun réutiliser استفاده دوباره. پس شد prêter donner, ça veut dire donner, دادن قرض دادن. emprunter, prendre quelque chose. emprunter, قرض گرفتن. emprunter, les deux verbes sont au premier groupe. solidarité et réutiliser. C'est ça. Bon. C'est quoi la production écrite? Depuis quelques mois, la consommation collaborative est devenue votre nouveau mode de vie.
چند ماهه که این نوع کنسوماسیون مدل جدید زندگیت شده. روی بلاگت اکسپلیکه کن comment votre vie a changé. چطوری زندگیت عوض شده از وقتی این نوع کار می‌کنی. Bon, je lis seulement, d'accord؟ فقط میخونم. شما وقت دارید که پاس کنید و توی همه کلمات که نمیدونید گوگل کنید. عادت کنید سر کلاس به جای اینکه بپرسید این ça veut dire quoi madame monsieur utilisez votre Google bla bla ça veut dire en français en anglais حالا یا انگلیسی یا en français که بهتره. معنی کلمات رو خودتون در بیارید. Depuis quelques mois, la consommation collaborative est devenue avec eux mon nouveau mode de vie. Avant d'acheter un objet, قبل از اینکه چیزی بخرم, je me demande si je ne peux pas l'obtenir par un autre moyen. Par exemple, la semaine dernière, j'avais besoin d'outils pour installer des étagères dans mon salon. J'ai cherché sur Internet s'il n'y avait pas un voisin dans mon quartier qui pouvait me prêter ces outils. J'ai trouvé quelqu'un dans mon immeuble. On a fait un échange. Ces outils pendant une semaine contre une tarte aux pommes faite maison. ما گفتیم بیایم اشانج کنیم اوتی ها ابزارهایی که برای یک هفته من نیاز داشتم کنتر در مقابل یک تارت سیب خونگی فت میزون. فت میزون اینجا چون تارت فمینن شده فت یعنی homemade خونگی. C'est génial le partage. Ça permet de faire des rencontres. Ça permet de faire des rencontres. Et la communauté virtuelle, majosi, communauté virtuelle, devient une communauté dans la vraie vie. Une communauté virtuelle, میشه یک communauté اجتماع توی زندگی واقعی. Il faut faire confiance aux autres. Il faut faire confiance aux autres. Il faut faire confiance aux autres. C'est la clé pour consommer différemment, pour consommer autrement. En ligne, tout est possible. Oui, c'est un site, il n'y a qu'à céder. Je vous appelle au sujet de l'annonce. Je vous téléphone de P2L در مورد چی؟ au sujet de l'annonce. Vous voyez, on a deux objets, deux propositions. دو تا چی داریم؟ proposition داریم. Bon. Quelles sont les questions? Première écoute, de quelle annonce s'agit-il? Quelle information entendez-vous sur چه اطلاعاتی میشنوید شما در مورد date, la durée, l'heure et le coût هزینه. On y va? Première écoute, c'est parti. پس قرار شد به اینا جواب بدید. De quelle annonce s'agit-il? De quelle annonce s'agit-il? Quelle information entendez-vous sur la date, la durée, l'heure et le coût? هزینه, le coût. C'est parti? Unité 9. On y va. Consommer autrement. Page 127. Document C. En ligne, tout est possible. Allô, bonjour. Je vous appelle au sujet de l'annonce. Je suis très intéressé par votre deltaplane. Ah oui, la location. Vous allez adorer. Vous souhaiteriez la voir à quelle date? Ce serait pour le 18 août, l'après-midi. Je voudrais le louer pendant 5 heures, à partir de 14 heures. Ce serait possible? Attendez, je regarde mon agenda. Oui, c'est bon. Et vous me feriez un petit prix? Oh, bon, d'accord. Je vous le fais à 20 € l'heure. Ok, marché conclu. On pourrait se rappeler dans quelques jours pour fixer le lieu du rendez-vous, en fonction de la météo? Oui, c'est d'accord. Et vous pourriez me dire comment l'utiliser? Mais vous n'avez jamais utilisé un deltaplane? Si, mais tous les modèles sont différents. Ah, aucun problème.
Je vous ferai une démonstration. Merci beaucoup. À bientôt. À bientôt. Au revoir. Unité 9. Bon, de quelle annonce s'agit-il? Il s'agit de l'annonce de location اجاره dans Delta Plan. Delta Plan, c'est la photo. Pour la date, oui, گفت le 18 août l'après-midi, la durée 5 heures à partir de 14 heures. À partir de 14 heures, از 14 heures به بعد، از ساعت 14 از ساعت 2 بعد از ظهر به بعد، le coût چنده؟ 20 euros par l'heure. 20 euros. Bon, deuxième écoute. Pourquoi les deux personnes se rappelleront؟ چه دوره قراره که به هم دیگه زنگ بزنن؟ Dans quel jour? 5. Quelle est la dernière demande de la personne intéressée par l'annonce? Quelle est la dernière demande de la personne intéressée par l'annonce? آخرین تقاضای شخصی که انترسه هست توسط annonce چیه؟ C'est parti. Consommer autrement. Page 127. Document C. En ligne, tout est possible. Allô, bonjour. Je vous appelle au sujet de l'annonce. Je suis très intéressé par votre Delta Plan. Ah! Être intéressé par quelque chose. Être intéressé par quelque chose. Oui, la location. Vous allez adorer. Vous souhaiteriez la voir à quelle date? Ce serait pour le... Attention. Vous souhaiteriez یا vous souhaiteriez تمایل دارید l'avoir et l'apostrophe ça veut dire delta plan. Quelle date؟ چه تاریخی داشته باشیدش؟ Ce serait it will be خواهد بود مثل این it would be بچه serait یه زمانیه که باعث میشه یه مودی وجهه که میبینید حالت زمانی نداره بیشتر یک چهره مؤدبانه و شیک و سطح خوبی به زبان ما میده با به کار بردن این وجه میگه ce serait pour 18 août, 18 août l'après-midi. Je voudrais le louer pendant 5 heures, 5 heures. à partir de 14 à heures. partir de Ce serait 14 possible? Attendez, je regarde mon agenda. برنامه نگاه کنم Oui, c'est bon. Et vous me feriez un petit prix? Oh, vous me feriez un petit prix vous me feriez un petit prix feriez ça vient de verbe faire vous me feriez un petit prix vous me feriez un petit prix قیمت کوچولوی تخفیفی میدید Bon, d'accord. D'accord. Je vous le fais à 20 euros l'heure. Oh, je vous le fais دو تا پرونوم داریم میبینی je vous le faire je vous le fais من برای شما اون دلتا پلان رو میذارم 20 euros l'heure ساعتی 20 یورو اوکی marché conclu ça veut dire حل c'est décidé d'accord marché conclu معامله انجام شد marché conclu در این کنتکست به کار ببرش et marché conclu. On pourrait se rappeler dans quelques jours pour fixer le lieu du rendez-vous en fonction de la météo? Oui, c'est d'accord. On pourrait se rappeler کی چند روز آینده dans quelques jours pour fixer le lieu du rendez-vous en fonction de la météo بر اساس météo بر اساس on fonctionne de la météo بر اساس با هوا فیکسه کنیم راندوو رو Et vous pourriez me dire comment l'utiliser? Mais vous pourriez me dire comment l'utiliser mais vous n'avez jamais utilisé un delta plan هرگز jamais استفاده نکردی vous n'avez jamais utilisé un delta plan? چرا Si, mais tous les
modèles sont différents. tous les modèles همه مدل‌ها با هم فرق دارن. مدل c'est masculin. Aucun problème. Aucun Je vous problème. ferai une démonstration. Merci beaucoup. demonstration یعنی مثلا بهتون نشون میدم، دمونتره میکنم، پرزانته میکنم، توضیح میدم. je vous ferai این دیگه چیه؟ futur simple. je vous ferai une démonstration. Une démonstration. Je vous ferai une démonstration. À bientôt. Merci À bientôt. beaucoup. Au revoir. دیگه الان میتونید به سوالات جواب بدید. N'est-ce pas? Bon. Pour répondre à une annonce، وقتی میخواید به یه انونسی جواب بدید، مثلا یه انونس بهت میدن میگن که خب جواب بده، میخوای این سرویس رو داشته باشی یا نه، اصلا توی زندگی واقعیت یا توی آزمون هرچی، از این فرمول ها میتونید استفاده کنید. Je suis très intéressé par votre annonce. خیلی از ابتدای کار خیلی از انونسون خوشم اومد، میخوام چیکار کنم؟ Je voudrais échanger یا je voudrais louer. On pourrait se voir. میتونیم همه ببینیم. On pourrait se rappeler. میتونم باهاتون تماس بگیرم. On pourrait se retrouver. میتونم شما رو مثلا تو مرکز ببینم. هرچی. J'aimerais savoir هرچی. Si on pourrait échanger. J'aimerais savoir si یه جمله کامل. میخوام بدونم آیا میشه بلا بلا. Vous me feriez un petit prix. وقتی یه سرویسی میخوای دریافت کنی، نمیدونم مثلا یه سرویس موهاتو میخوای کوتاه کنی یا چند تا کار میخوای بکنی، یه سرویسی میگی من میتونم یه تخفیف داشته باشم. vous pourriez vous me feriez un petit prix. Vous me feriez c'est le verbe faire un petit prix. vous me feriez un petit prix. feriez گفتیم چیه چا گرامر جدیده. vous me feriez un petit prix که دفعه بعد میخونم. این هم مدل چیه؟ production orale et production écrite. Annonce de Lucie vous intéresse. Annonce Lucie که آخرین annonce بود تو اون صفحه برای شما جالبه. Vous l'appelez pour lui demander des informations. شما بهش زنگ میزنید برای اینکه انفورماسیون های بیشتری داشته باشید. پرودکشن این همون چیزی که من بهتون میگم براتون به کار میاد. این انونسو که شما دیدید مدل این دیالوگی الان شنیدیم، یه چیزی مثل اون براش مینویسید. جواب هم اینجا ذکر شده. Bon, هم پرودکشن اکریت هم پرودکشن اورال. این هم از قسمت اول یونیته 9. ممنون که ویدیو رو آنلاین میبینید و ویدیوهای قبلی رو میتونید تو پلیلیست مخصوص خودش پیدا کنید و همینطور که میتونید ببینید در توی قسمت پلیلیست ما گروه های متفاوتی کاتگوریزه شدن که میتونید اگه به دردتون بخوره میتونید حتما نگاه کنید. ممنون از اینکه ویدیو رو نگاه کردید. اگه سابسکرایب نکردید لطفا حتما سابسکرایب بفرمایید، مخصوصا زنگوله کنارشو بزنید تا هیچ کدوم از ویدیوها رو از دست ندید. Alors je vous dis prenez soin de vous et à la prochaine. Salut.